Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, багъалы, сыйлы миллетим. Бюгюн кёп джерде кёп тюрлю соруула болалла да, ол соруула да не десенг, шукур Аллахха, юйленнгенле кёпдюле, амма андан да кёп айырылып баргъанланы юсюнден, керти соргъанла, джюрегим да къыйналып кёрюп да турабыз аллайланы да, Аллах кеси тюзетсин барын да. Анга бир эки сёз бла да айталлыкъма, Аллахды билген, бир айтырым барды, бир тилерим барды джаш тёлюге, джамагъат, къарнашларым, эгечлерим. Юй-кюн болгъанда, мен ангылагъан, проблем джокъду. Проблема джашау этгендеди. Бири-бирине тюбеп адам 3-4 кюн, 2-3 ыйыкъ, бир джыл джашап, айырылып кетгенден башха, джашау этерге керекди. Къайдам, мен ангылагъан, юйню ичинде эки акъыллы адам джашаяллыкъ тюлдю. Эки тели адам джашаяллыкъ тюлдю. Мен биринг от болгъан заманда биринг суу болуп, бири-биринге тартышып турмайын, ангылаша барыргъа керек болурму деп, кёлюме алай келеди. Ол затланы къалай тыяргъа боллукъду деп, аллай соруула да болалла. Ол затланы мен ангылагъан алайды. Сёз ючюннге, хар къарнашны эгечи барды, хар эгечни къарнашы барды. Хар атаны баласы барды, хар баланы атасы, анасы барды. Къайдам, хар адам, биреуню орнуна кесинги салсанг, мен ангылагъан, джууабынгы табарыкъса деп, алайды. Сёз ючюннге, бир къарнаш да излемейди да, эгечи къоюлуп къайтса. Ала, деме да, бир эгеч да излемейди, эгечи къоюлуп къайтса, къайдам, деме, къарнашы айырылса, джамагъат. Аны айтханым, кесинги эгечинге къалай болурун излей эсенг, биреу джаш, киеуюнг, къайдам, сен кесинг аллай киеу болургъа керек болурса, мен сагъыш этгеним. Тиширыулагъа къарасанг да, ол да алайды. Хар ким, джууаб излей эсегиз, кесигизни орнугъузгъа салыгъыз да къоюгъуз. Ол заманда джууаб табыллыкъды, джамагъат. Сора анала, атала, бюгюнлюкде къарасанг, шукур Аллахха, иги джашайбыз. Мешна да барды, юй да, не да барды, амма бир къыйналгъан затым, ата-ана баргъан джерингде, къайдам, джашау эт деп юретген аз болуп къалгъанды. Немеди, о, къызым, къыйналма, джашау эталмасанг, ызынга къайтып келсенг, квартиранг барды, кирир джеринг барды, ананг, атанг сау ошайды да, къыйналма деген адамла барла. Ол джанына айландыргъанла барла. Аллах кеси тюзетсин барын да, джамагъат. Джашау этерге юретейик балаларыбызны, терс затларына, ата-ана ошайбыз, шукур Аллахха, тюзетип барырча, Аллах кеси аллай насыбын берсин. Къайдам, не айтайым, энтда да, балала да юйде болгъанны тышына чыгъарыучула болмасынла. Келинле, эр кишиле да барла да, айхай. Юйюнде бола тургъан затны барып анасына айтханла барла. Тиширыу, келин болсун, киеу болсун, кесини юйюню ичинде болгъан зат тышына чыгъа тебресе, ол ызына таякъ болуп джетерикди. Бир ана да онгсунлукъ тюлдю, къайдам, бир бала да, деме, юйюнде барып, бир ана былай къараса, бетинде бир сингирчик тартылгъанына дери, ана баласын алай таныйды, мен ангылагъан. Къайдам, баласыны къыйналып келип, къууанып келип, кёрген этеди, таныгъан этеди, хар адам да, хар ата да, хар ана да. Сора былай деп соруу берген заманда джылап тебрерге болмайды. Юйню ичинде игилик болады, аманлыкъ болады, къайдам. Адам, эки адам бири-бири бла джашай келсе, бир кюн бир, къарачайда бир сёз барды, бир тюк ёрген тик энгишгеси да болады дегенлей. Аллай бир затчыкъла боюн этеди. Ол затланы, къайдам, хаманда экинг да от болуп, неда экинг да суу болуп турмай, биринг от, биринг суу бола турургъа Аллах кеси насыб берсин. Тилейме, Аллах бла тилейме, шо бир кесек бир сабыр бир этигиз, бир кесек бир басым бир салыгъыз джаныгъызгъа. Бир да бир кёб юй-кюн болуб баралла, ма къууанчла болалла, чакъыралла бизни да, Аллах толу этсин барысын да. Амма андан да кёб бу айырылыу болуб къалгъанды. Шо Аллах ючюн бир эс бёлюгюз бу затлагъа, бир кесек бир сакълагъыз юйдегигизни, ол балачыкъланы, къайдам, сабий къураб, ол сабийле да атасыз къалгъаны, анасыз къалгъаны бир кёзюгюзге бир кёргюзюгюз. Аллах кеси тюзетсин, къайдам. Тилейме Аллах бла. Кесек эсгерейик кесибизни.